nabo igobono asoko nyara kolenda abana nigo chinga kici kati abayiburi n'abagabatani bici skuru baganderetse kubuli abayiburi ekero abana barasa chinga cyabo bane kibuna bagango bayikabarange bunenchere mu yoko nyara komanya kati emicande bagoetera aichi skuru okwana boygo skuru ya mona begumuteni mu skuru ya mukorega sarongura guse oyote biru na maga yogo sieka wechi skuru ni gawe abantu kore chinga kinyinga mono na abana babo chinga kichiga barabe isiko. Samuel Mose, manager, Paradise Academy, chinseme ichiga chiabo mari bonjaria. Igotora otubwato mwega bogo seke skuru na ande bunere kawaida yetu kara to seke skuru to gutwara mwega mone to gutwara bible to gutwara stakeholders to gutwara neighbors bago chaga. So twagokire sana soko jaga siri tukolia rero asoko ene ki mwigo beira senjere rengi kabisa yako gara bible ko bachira igotoko boka eko era twagokire nabo na intwa manyana nabo na baro bamanyanga abana babo ngibago chabasomi gwe kirasime nabo igo ngibago chabasomi gwe ground CPC ya chatari yako somi abana boge kirasime yego somi bo igo nga ekoroki nga nki omwana ara akore kurunse ko genderera because igina ere value ene ya CPC so asenga kiege ntutura abatebinga abayibuli bonse piasa toletera abana abayibuli andonsi asimale egento mora make sure nga asenga kieye omwana go ikomwire school na ando mosomi asenjire bwenerete ne banga obogimo bwa kongire egaza sokunyara na ndege ko ande school ande onsi kwichava tena na bali mubande ngo understand torenga ebintu nebikongura kineke ro kwalire ira na gwate mo kwikirani nali abana bakonyo kera bana bakonde ruse ya nyenge ga bakomotinyi ogurigererio gatano egento turaganie abana mubalinde kero barabeka nandi mutoletire skuru bali buna bayiranire kuruga iga nandi onsipi bali banda onsipi banse rongo rwa Kenya bonsi abayibuli ngo ba achi lenda abana yako oronye tokolinda abana baondete yora kolendera abana bawo ekine kintu kya muhimu asinga kyechiga asoko ene kinga twakonyera abana twabasomiri njerende onsi emige eko era linde naliora konyo bogimo otherwise ngendo ngira torateye yenga amwe serikali okonye onyotera chagwe konya egwitira asumwano otherwise mbiya mono sa